Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Para pecinta ilmu Al-Quran yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, pada kesempatan ini Al-Faqir akan menjelaskan sekelumit tentang profil Imam Warash. Imam Warash adalah salah satu perawi dari Imam Nafi, perawi kedua setelah Imam Qalun. Imam Warash nama lengkapnya adalah Uthman bin Abdullah bin Amr bin Sulaiman bin Ibrahim, panggilannya Abu Sa'id. Beliau berasal dari Qayrawaan, dari negara Qayrawaan, dari kota Qayrawaan. Namun beliau besar dan lahir di kota Qif, kota Sa'id di Mesir. Sa'id itu artinya bukit tinggi ya. Karena di Mesir itu ada buhairah yang memang di pinggir pantai atau berdekatan dengan laut, ada yang berdekatan dengan bukit, namanya Sa'id. Sa'id itu artinya tinggi. Beliau lahir pada tahun 110 Hijriah. Beliau dijuluki Warash oleh gurunya Imam Nafi. Kata Warash berasal dari akar kata warasyah yang berarti seekor burung yang mirip merpati putih. Karena alasan beliau dijuluki Warash karena memang beliau kulitnya putih. Dalam bahasa Arab, Warash itu berarti sesuatu yang terbuat dari susu putih. Julukan ini terus melekat kepada beliau sehingga beliau tidak dikenal kecuali dengan julukan itu. Secara fisik, beliau ini orangnya tidak terlalu tinggi, mungil, ya gemuk, berambut pirang, dan memiliki bola mata yang berwarna hijau. Beliau karena memang gemuk, ya, mungil, sehingga jalan beliau, langkah beliau itu lambat. Beliau wafat pada tahun 1907 Hijriah, tepatnya pada masa pemerintahan Al-Ma'mun, di usia beliau yang mencapai 87 tahun. Perjalanan beliau dalam menuntut ilmu pada tahun 155 Hijriah, beliau ini berangkat dari Mesir ke Madinah. Beliau tidak memiliki tujuan apapun berangkat ke Madinah kecuali beliau menuntut ilmu, mempelajari bacaan ilmu Al-Quran kepada seorang imam yang pada saat itu sangat terkenal, yaitu Imam Nafi. Kenapa beliau berangkat ke Madinah? Karena ada hubungan antara Mesir dan Madinah sudah terjalin sebelumnya. Artinya pada zaman dahulu memang ada sahabat yang tinggal di Mesir. Di sini dicatat ada Abdullah bin Amr bin As yang pertama kali membangun masjid di Mesir, bahkan di Afrika. Kemudian ada pula Uqbah bin Amir
Uqbah bin Amir, kemudian Abu Tamim al-Jishani, dan Abdullah bin Abbas pernah singgah di Mesir pula, dan Abu Dzar al-Ghifari. Karena ada hubungan itulah kemudian Islam tersebar di Mesir, dan kemudian bacaan orang sahabat yang datang ke sebuah negara itu tidak lain, yang pertama kali diajarkan adalah Al-Quran. Karena memang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mengutus seorang sahabat pergi ke suatu negara, itu yang pertama kali diajarkan adalah bacaan Al-Quran. Dan Waras ini memang sebelum berangkat ke Madinah, beliau seorang qori, seorang yang memang mahir, memiliki guru bacaan yang sudah mahir dalam bacaan Al-Quran. Beliau sudah terbilang sebagai qari di Mesir. Hanya saja kehausan beliau dalam soal ilmu mengantarkan beliau untuk belajar kepada sumbernya, yaitu di Mekah, yaitu di Madinah. Yaitu di Madinah. Kemudian setelah itu sejumlah tabi'in, kemudian banyak sebelum Waras pergi ke Madinah, sejumlah tabi'in pergi ke Mesir, yang itu menjadi cikal bakal Waras memiliki ilmu bacaan Al-Quran dari para tabi'in yang mengajar di Mesir, termasuk diantaranya adalah Abu Khair Murtad al-Yazni, Abdurrahman bin Jubair, dan Qabbas bin Razin. Nah, ada pula sebagian tabi'in yang memang tidak lama tinggal di Mesir, hanya singgah saja, seperti Mujahid bin Jabar, Ikrimah, dan Abdurrahman bin Ghanam al-Asy'ari, yang kemudian banyak menyampaikan ifadah kepada masyarakat Mesir, menyampaikan ilmu, sehingga itu menjadi cikal bakal Imam Waras mempelajari, mahir dalam bidang Al-Quran. Keberangkatan beliau ini tidak semulus yang kita duga. Beliau berangkat ke Mesir, kemudian di sana beliau datang kepada Imam Nafi. Ternyata Imam Nafi mengajarkan hanya 30 ayat kepada setiap muridnya. Berkat pertolongan perantara dari murid-murid senior beliau, menyampaikan bahwa kedatangan beliau ke Madinah tidak lain untuk mempelajari ilmu qiraat, ilmu Al-Quran kepada Imam Nafi. Sehingga beliau diaturkan kepada Imam Nafi, dan Imam Nafi menyarankan untuk tinggal di masjid yang berdampingan dengan dekat dengan rumahnya Imam Nafi, dan masjid itu menjadi tempat ngajarnya Imam Nafi. Kemudian beliau disuruh untuk mengaji kepada Imam Nafi di masjid itu, dan beliau orang pertama yang setoran kepada Imam Nafi, karena memang beliau tinggal di masjid itu. Setiap kali Imam Nafi mengajar, beliau menyampaikan ainal gharib, mana orang asing itu, sehingga beliau setoran pertama. Nah, ada yang unik. Imam Nafi itu selalu mengajarkan kepada muridnya 30 ayat. Tapi ketika Imam Waras itu membaca di hadapan Imam Nafi, dan suaranya yang enak, mendayu-dayu, dan ketika orang mendengarkan suaranya itu tidak akan berpaling untuk mendengarkan. Nah, disitulah Imam Nafi memberikan kesempatan lebih banyak
menyetorkan bacaan Al-Quran kepada Imam Nafi. Bahkan dalam riwayat beliau dalam sebulan bisa menghatamkan 4 kali. Jadi seminggu sudah hatam, seminggu sudah hatam. Berkali-kali beliau menghatamkan Al-Quran kepada Imam Nafi, sehingga beliau sangat mahir dalam bidang Al-Quran, sehingga beliau kemudian dikenal dan diangkat ya oleh ulama setelahnya, dikenal sebagai perawi Imam Nafi. Nah, dari situlah Imam Nafi kenapa bacaan Imam Qalun dengan Imam Warash ini kok berbeda jauh? Sebenarnya tidak berbeda jauh. Sebenarnya ada yang memang agak banyak kesamaan, walaupun tidak bisa dikatakan jauh perbedaannya. Artinya begini, bahwa Imam Warash itu sudah memiliki bacaan sebelum beliau berangkat ke Mesir, berangkat ke Madinah. Beliau di Mesir memang seorang qori yang belajar dari orang-orang murid-murid dari para sahabat yang datang ke Mesir, atau para murid-murid dari tabi'in yang datang ke Mesir. Sehingga beliau sudah memiliki bacaan, dan bacaan itu ditasghir kepada Imam Nafi. Dan Imam Nafi pun mengajarkan bacaannya kepada Imam Warash. Sehingga dalam riwayat Imam Warash itu jauh ya, banyak perbedaan, tapi juga ada kesamaan dengan riwayat Imam Qalun. Nah, ini seringkali orang bertanya, kenapa perbedaannya kok jauh sekali antara Qalun dan Warash? Ya memang kalau Qalun itu beliau diambil dari bacaannya Syaibah bin Nassah dan Abu Ja'far Al-Qaqqa, ya, dari gurunya Imam Nafi. Sementara Imam Warash itu selain mempelajari dari qiraat-qiraat mereka, beliau sudah memiliki bacaan dari Mesir yang kemudian ditasghirkan kepada beliau. Dan beliau kembali ke negara Mesir, dan beliau dikenal sebagai Imam Maqra'ah, Syekhul Qura di Mesir, dan beliau membuka pengajian di sana dan terkenal di sana. Banyak sekali murid-murid yang belajar kepada Imam Warash, termasuk diantaranya Abu Ya'qub Al-Azraq, yang kemudian dalam hal ini beliau sebagai perawi dari Imam Warash, atau dalam ilmu qiraat disebut dengan thariq dari Imam Warash. Demikian sekelumit tentang perjalanan atau profil Imam Warash. Insyaallah kita akan lanjutkan dengan usul qiraah dari Imam Warash. Wa syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.